Hello students, welcome to the subject of electric circuits and we are studying chapter number 3 three-phase circuits. मागच्या लेक्चर मध्ये आपण डेल्टा कनेक्शन्स वरचे काही न्यूमरिकल्स बघितले होते. ओके, डेल्टा कनेक्टेड आणि स्टार कनेक्टेड लोड मधले काही न्यूमरिकल्स आपण डिस्कस केले होते मागच्या लेक्चर्स मध्ये. आजच्या लेक्चर मध्ये आपण डिस्कस करणार आहोत द न्यूट्रल फेज शिफ्ट इन अनबॅलन्स लोड. अनबॅलन्स लोड मध्ये न्यूट्रल फेज शिफ्ट म्हणजे काय असतं नेमकं, कशामुळे आपण न्यूट्रल फेज शिफ्ट करत असतो. ओके, बिफोर गोइंग टू न्यूट्रल फेज शिफ्ट कन्सेप्ट वी विल रिवाइज व्हॉट इज अनबॅलन्स लोड. अनबॅलन्स लोडचा न्यूट्रल फेज शिफ्ट बघायचं आपल्याला. तर अनबॅलन्स लोड म्हणजे काय हे आपल्याला माहिती पाहिजे. सो अनबॅलन्स लोड इज नथिंग बट द लोड इन विच magnitudes of all impedances are not equal and phase angles of them are also not equal. What is the definition? The load in which the magnitudes of all the impedances are not equal and the phase angles of them are also not equal. That is called unbalanced load. म्हणजे इम्पेडन्सेस बघा, इथं 8 ओहम आहे, इथं 4 ओहम आहे, इथं 6 ओहम आहे. ठीक आहे, इथे 6 ओहम आणि 5 ओहम आहे. आता इथे बघा, जर इथं पण 6 ओहम असता, Z2 ला जर 6 ओहम असता, सो दिस बिकम्स बॅलन्स डेल्टा. बट हियर द इम्पेडन्स व्हॅल्यू ऑफ Z2 इज 5 ओहम. हेन्स द गिवन सर्किट इज अनबॅलन्स्ड डेल्टा. Unbalanced delta. Unbalanced load means the load in which the magnitude of all the given impedances, rather it may be 3 impedances or 4 impedances, 5 impedances, 6 impedances, the value of all the impedances are not same as well as their phase angles are not same. That is, phase angles are different. Means in the balanced load the phase angle will be 120 degree apart for each phase. प्रत्येक फेज साठी अशा प्रकारे 120 डिग्री फेज शिफ्ट आपल्याला मिळत असतो, 120 डिग्री फेज डिफरन्स मिळत असतो. बट इन द केस ऑफ अनबॅलन्स लोड दॅट इज नॉट सेम. सी दिस टू मे बी 120 degree but not necessarily the third one may be the 120 degree. It is 180 degree this one and this one is nothing but the 30 degree. So what is this? This is unbalanced load. Unbalanced load है, phase difference same नहीं है, phase difference same नहीं है त्याच्यामध्ये. The phase difference is not equal, not same, and hence the given network is a unbalanced network. Unbalanced network. Okay, understood the concept of unbalanced network. Then how a neutral phase shift is done in this unbalanced load and why neutral phase shift is required in unbalanced load, we are going to see in today's lecture. See, the potential, the capacity of neutral point at the power source is always 0 or very close to 0 compared to true earth. See, in the case of neutral point, the value of neutral point, the voltage at neutral point, the capacity at neutral point, the current at the neutral point is either 0 or less than either 0 or very close to 0 compared to the true earth. अर्थिंग सोबत आपण ज्यावेळेस त्याला कम्पेअर करतो त्यावेळेस काय होतं, न्यूट्रल पॉइंट ला जे काही माझं पोटेन्शियल आहे, जे काही माझं व्होल्टेज, जे काही करंट आहे, न्यूट्रल पॉइंट मधून फ्लो होणारा करंट असेल, न्यूट्रल पॉइंट मधून फ्लो होणारा व्होल्टेज म्हणू आपण, पोटेन्शियल ॲट न्यूट्रल पॉइंट. इन शॉर्ट आय विल से द पोटेन्शियल ॲट न्यूट्रल पॉइंट इज आयदर 0 or very close to 0. Is either 0 or very close to 0. एक तर 0 असेल किंवा 0च्या जवळ असेल इन कम्पॅरिझन विथ द ट्रू अर्थ. अर्थिंग सोबत कम्पेअर केलं तर बरोबर. न्यूट्रल पॉइंटला तुमचा व्होल्टेज, करंट जे काही मिळेल ते 0 असेल किंवा क्लोज टू 0 असेल. दॅट इज आयदर 0 or 0.1, 0.001, 0.02, 0.03
या टाईपचे व्हॅल्यूज आपल्याला तिथे मिळतील. मग याच्यामुळे काय होतं, दिस इज 120 डिग्री नॉट ओके. So for three phase balance load, each line to neutral voltage म्हणजे काय सांगितले जातं, line to neutral voltage is nothing but the phase voltage. Line to neutral voltage means the line to neutral voltage is nothing but the phase voltage. VRN, VYN and VBN, it is nothing but the line to neutral voltage. लाइन टू न्यूट्रल व्होल्टेज म्हणजे फेज व्होल्टेज म्हणतो आपण. ठीक आहे. द फेज व्होल्टेज फॉर 3 फेज बॅलन्स लोड इज, फॉर एक्झाम्पल से इट इज 240 वोल्ट. इट इज 240 वोल्ट विथ द फेज डिफरन्स ऑफ 120 डिग्री बिटवीन ईच फेज. मी जसं म्हणलं, बॅलन्स लोड मध्ये तुमचा प्रत्येक फेजच्या अक्रॉसचा मॅग्निट्यूड हा सेम असणार आहे आणि त्यांच्यामधला फेज डिफरन्स हा सुद्धा सेम असणार आहे. The phase difference between all the 3 phases will be same, that is 120 degree, and the magnitude of the phase, for example, let us consider the magnitude of voltage for all the 3 phases will be same, that is 240 volt for example. So this is balance load. See, this is R phase, Y phase and B phase. Angle between R and B is 120 degree, R and Y is 120 degree and Y and B is 120 degree. Similar phase difference is occurring between 3 phases, and similarly the voltage across R and neutral is 240. I will draw here the neutral point. This one is the neutral point. Voltage across this R and neutral point is 240. Y and neutral point is 240. B and neutral point is 240. Okay. So this is a balance load. Balance load hai. Okay. And in this case, the potential at neutral point at the load side is similar to the neutral point at the source side. लोड जर बॅलन्स असेल तर सोर्सला तुमचं न्यूट्रल पॉइंटला जे काही तुमचं पोटेन्शियल असणार आहे, सेम पोटेन्शियल तुम्हाला लोड साइडला सुद्धा मिळेल. ओके. इफ द लोड इज बॅलन्स इन दिस मॅनर, व्हॉट एव्हर द पोटेन्शियल ऑफ द न्यूट्रल पॉइंट इज getting at the source side, similar neutral potential will be getting at the load side. Means if the neutral current flowing at the source is 0, then the neutral current flowing through the neutral point will also be 0. If the neutral voltage, actually neutral voltage is not there, voltage is between line and neutral, I will say neutral current. Okay. If the neutral current at source side is equals to 0, then at the load side also you will get the neutral current is equals to 0, because the load is balanced. लोड बॅलन्स असल्या कारणानं सोर्स साइड म्हणजे काय, सप्लाय साइड. सप्लाय साइडला असलेला तुमचा न्यूट्रल कनेक्शन मधला करंट, न्यूट्रल पॉइंट मधला करंट हा जर 0 असेल तर बॅलन्स लोडमुळे लोड साइडला सुद्धा तुमचा न्यूट्रल पॉइंट मधला करंट हा 0 होतो. बट इफ द ट्रान्समिशन अँड डिस्ट्रीब्युशन लाईन्स, दॅट इज सोर्स साइड, ट्रान्समिशन अँड डिस्ट्रीब्युशन लाईन्स म्हणजे सोर्स साइड, the source side or the load side is not balanced, then neither the phase voltage or magnitude or the phase difference is equal. What this statement say, if the transmission and distribution lines or load not balanced properly, then neither line to neutral voltage, that is phase voltage at the load, will be equal in magnitude nor the फेज डिफरन्स. सोर्स साइडला ट्रान्समिशन अँड डिस्ट्रीब्युशन लाईनला फॉल्टमुळे जर तुमचं इम्बॅलन्स क्रिएट झालं किंवा लोड साइडला जर तुमचं इंडक्टिव्ह लोड हा कॅपॅसिटी पेक्षा जास्त जर तुम्ही कनेक्ट केलेला असेल, तो व्हॉट हॅपन्स, तर त्यांच्यामध्ये इम्बॅलन्स क्रिएट होतं. इम्बॅलन्स क्रिएट झाल्यामुळे लोड साइडला मिळणारा फेज व्होल्टेज, प्रत्येक फेजच्या अक्रॉस मिळणारा मला
फेज व्होल्टेज लोड साइडला इक्वल मिळत नाही. For example, in the case of balanced load, if I am getting the phase voltage line to neutral voltage as 240 volt for R phase, Y phase and B phase each in case of balanced load, but a imbalance is created, balance is not maintained at the load side, then this value of 240 volt will not be सेम अक्रॉस दी each फेज. प्रत्येक फेजची अक्रॉस ही 240 वोल्टची व्हॅल्यू सेम नसणार आहे. फॉर आर फेज आय विल गेट 240 वोल्ट, फॉर वाय फेज आय विल गेट 238 वोल्ट, फॉर बी फेज आय विल गेट 237 वोल्ट. दिस इज नथिंग बट द imbalance in the load connection. Imbalance in the load connection. So this may happen either connection of inductive load or capacitive load in the load side or fault in the transmission and distribution line, that is source side. So this imbalance may be created. So the magnitude will not be same. Similarly phase difference will not be same. प्रत्येक फेज च्या अक्रॉस 120 डिग्री फेज डिफरन्स पाहिजे, but that 120 degree phase difference is not acquired in the unbalanced condition. अनबॅलन्स कंडिशन मध्ये 120 डिग्री फेज शिफ्ट राहत नाही. 120 डिग्री कुठे राहतो, कधी 119 राहतो आणि कुठे 115 डिग्री असू शकतो फेज डिफरन्स. ओके, अँड दॅट्स वाय सी विथ द सेम एक्झाम्पल, इफ द अनबॅलन्स लोड इज क्रिएटेड द मॅग्निट्यूड विल बी डिफरंट. दिस इज 240 वोल्ट बट दिस मे बी 239 वोल्ट and this may be 237 volt. And see the phase difference here. I will say this is 60 degree phase difference, this is 30 degree phase difference, this is 30 degree phase difference. Means the value of phase difference between the three phases is also not similar, as well as magnitude is not similar. This problem occurs due to unbalance or imbalance condition, and due to this current, phase current value get differed and the voltage drop in the load phases is also different. This imbalance creates a difference in the value of phase currents for each phases, and the voltage drop across the load phases is also different. म्हणजे मी जर मेजर करायला गेलो फेज करंट आर आणि न्यूट्रल, वाय अँड न्यूट्रल, बी अँड न्यूट्रल, द करंट बिटवीन ऑल दीज थ्री फेजेस, देन द व्हॅल्यू ऑफ द फेज करंट विल बी डिफरंट. फॉर आर अँड न्यूट्रल आय एम गेटिंग द करंट एज 5 एम्पियर, फॉर वाय अँड न्यूट्रल आय मे गेट द करंट एज 3 एम्पियर, and for B and neutral I may get the current of 2 ampere because of imbalance in load. And also the voltage across the load is also different, as I have mentioned, 240 volt, 239 volt and 237 volt. So this voltage across all these phases is also different, and phase current is also different. And then this may lead to the difference in the neutral potential at the load from the supply voltage. This may create a difference in the value of current at the neutral point. Means if the source condition is having the zero current in the neutral connection, then due to imbalance at the load side, there may be a current flow through the neutral power supply. Neutral point मधून current flow असू शकतो तिथे. There may be a neutral current flowing through the neutral point. So this is called as neutral shifting. This concept is called as neutral shifting. Neutral shifting means what? The potential, the capacity, the current flowing through the neutral point at the load side has been changed in comparison with the
सोर्स साइड. लोड साइड मधून फ्लो होणारा न्यूट्रल करंटची व्हॅल्यू ही सोर्स साइडच्या न्यूट्रल पॉइंट मधून फ्लो होणाऱ्या करंटच्या कंपॅरिझन मध्ये चेंज झालेली आहे. मीन्स इफ आय एम हॅव्हिंग द न्यूट्रल करंट फ्लोईंग थ्रू द न्यूट्रल पॉइंट ऑफ द सोर्स सप्लाय साइड is 0, then the neutral current flowing through the neutral point at the load side will be, for example, 3 ampere. For example, 3 ampere. सोर्स साइडला मला न्यूट्रल मधून फ्लो होणारा करंट 0 मिळतोय, पण लोड साइडला इम्बॅलन्स मुळे तो 3 एम्पियर करंट फ्लो होतोय. मीन्स व्हॉट? देर इज अ डेव्हिएशन इन द व्हॅल्यू ऑफ द न्यूट्रल पॉइंट ऍट द लोड साइड. And this deviation is called as neutral shifting. This deviation is called as neutral shifting. So this is the definition of neutral shift. A neutral shift is nothing but the deviation of potential of neutral point at load side in respect to the system neutral point. In respect to the system neutral point. In comparison to the system neutral point. Ideally, according to ideal condition, the system neutral should be very close to 0 or equal to 0 volts in respect to the true earth ground potential. Okay, माझं न्यूट्रल पोटेन्शियल जे काही आहे that should be in 0 volt. म्हणजे न्यूट्रल साइडला जर मी माझा व्होल्टेज मेजर करायला गेलो, न्यूट्रल साइडला जर मी माझा करंट मेजर करायला गेलो, तर तो व्हेरी क्लोज टू 0 पाहिजे इन कंपॅरिझन विथ द ट्रू अर्थ. ट्रू अर्थच्या कंपॅरिझन मध्ये तो व्हेरी क्लोज टू 0 पाहिजे. दिस इज एन आयडियल कंडिशन. अँड बट इफ दिस आयडियल कंडिशन इज नॉट मेंटेन्ड, then there is a neutral shifting. Then there is a neutral shifting due to the unbalanced load. Means we can say that if we are getting a potential, if we are getting some voltage, if we are getting the value of current in the neutral side, then which is more than the permissible limit, which is more than the standard limit, which is more than the ideal condition value, then we can say that there is some load imbalance in the load at either source side or at the load side. Then where we are getting this value, we can convey that. For example, I am getting the change in potential at a load side, then I can say that the load is imbalanced at load side. There is an unbalanced condition at load side. जर मला लोड साइडला मला न्यूट्रल मधून माझ्या परमिसिबल लिमिट, स्टँडर्ड लिमिट, आयडियल लिमिट पेक्षा जास्त व्हॅल्यू मिळत असेल पोटेन्शियलची, मग व्होल्टेज असेल, करंट असेल, तर मी म्हणणार की माझ्या लोड साइडला इम्बॅलन्स क्रिएट झालाय. जर सोर्स साइडला अशी कंडिशन असेल तर आय विल से दॅट द सोर्स साइड, द सप्लाय साइड इज इम्बॅलन्स्ड. This is called as neutral shifting in unbalanced load. Okay? So this is the concept of neutral shift. The application of three-phase circuit. The application of three-phase circuit. The three-phase circuit can be applied to the three-phase induction motor, three-phase synchronous motor, submersible pumps, lathe machines, grinder, large factories, educational institutions. Three-phase induction motor. Three-phase induction motor needs three-phase supply because RYB phases are there and neutral connection is there in three-phase induction motor. Synchronous motor. This is also type of an AC motor. Submersible pump. Submersible pump means the pumps which we are using to supply the water to agricultural land, either house for a water supply, that is called submersible pump. सबमर्सिबल पंप म्हणजे काय? शेतात पाणी द्यायचं असेल आपल्याला किंवा आपल्या घरापर्यंत जे पाणी येतं जायकवाडीमधून, दॅट इज बिकॉज ऑफ दिस सबमर्सिबल पंप्स. मीन्स
these pumps are installed underwater. Submersible means it is submersed. It can be installed underwater. पाण्यामध्ये हे आपल्याला पंप आपल्याला इन्स्टॉल करता येतात. So that is called submersible pump. Then the lathe machines. In larger factories, lathe machines are used to shape the equipment, to shape the tools, to shape an object very finely. So to that lathe machine, three-phase supply is needed. Grinder, mixer grinder, we all know in our house. Similarly, a grinder is used in the industries to grind the bigger particles, to grind the coarse particles. That is called grinder. And in the big industries, the grinder is supplied with the three-phase supply, not single-phase supply. Okay. आपल्या घरातल्या मिक्सर ग्राइंडरला सिंगल फेज चालतो, पण इंडस्ट्रीमधल्या ग्राइंडरला आपण थ्री फेज सप्लाय देतो. लार्ज फॅक्टरीज, as I discussed, the grinders are there, lathe machines are there, then induction motors are used. So to the large factories, three phase supply is needed. Many educational institutions require three phase supply. For example, our college needs three phase supply. For what? For running the three phase induction motor, for running the three phase synchronous motors. To perform the practical on three-phase induction motor, three-phase synchronous motors, we need three-phase supply, or we need three-phase supply for high voltage engineering lab. For high voltage engineering laboratory, to study the high voltage engineering, we need three-phase supply, and hence in some educational institutions, three-phase supply is also used. So these are the applications. So we will stop here. In next lecture, we will discuss some numericals regarding this three-phase circuit as well as single-phase circuit, and then we will solve the doubts regarding all the three chapters. Okay? Till then, study well. If you have any doubt, feel to ask me on WhatsApp. ओके अगर आपको कोई डाउट है तो व्हाट्सएप पे पूछिएगा. डोंट हेजिटेट टू आस्क मी द डाउट्स. ओके, थैंक यू.